no vot, et tere hommikust kõigile veel, ma siis klõpsin veel mõnda inimest siit sisse, kes veel tuleb. Äh, miks täna selline teema on seetõttu, kuna selle kohta on ka mitu inimest küsinud ja kuna see Google Shopping nüüd kuuldavasti ju aasta lõpus Eestisse jõuab, et mis loom see siis on selline ja miks Anni siis juhtusin sotsiaalmeediast lugema ühte sinu artiklit Google Shoppingu koha pealt ja siis see tundus põnev ja ma tegelikult nagunii vaikselt otsisin ja vaatasin, kes võiks olla see, kes tuleks meile rääkima, mis asi see Google Shopping on ja mida siin teha. Nii et kui sulle sobib, siis ma annangi sõna sulle ja ma ei tea, kuidas küsimustega teha, kas sa tahad, et vahele neid võtta, chati kirjutada pärast, kuidas sa soovid? Kuidas kellelegi sobib, et ma ise olen selline nii-öelda esineja ja kuulaja või nagu kuulaja ka, et mul endal munenevad juba mingi presentatsiooni lõpuks võib-olla mõni küsimus ära, et ilmselt on mõistlikum, kui õiges kohas see küsimus tekib, et siis võib kohe vahele segada, et aga Aga see on palun. eriti vahva ju, kellelgi küsimus on, et ja julgeb, siis võib isegi ju mikrofoni Jah, sisse et panna ja küsida või ma chati mõtlen, et kirjutada. kas ma näen seda, kui te kätt tõstate, kui No ma ma katsun siis assisteerida, mis kui siis ma sa ka ütled midagi jah, märkan. et kuulad, Ja, et on küsimus, et just, prooviks siis nii. nagu ole lahke. Aitäh, jagan ekraani ja vaatame, kuidas meil siin läheb. Nii, nüüd on vist kõik ees, jah? Ja, Tõnu, tipp-topp. nad on okei Mhm. okay. Et aitäh Tõnule kutsumast ja tere hommikust ja kõigile minu poolt. Väikse tutvustuse teen ka, millest me siis täna räägime, et ennem Tõnuga paar sõna vahetasime ja Tõnu nii vahvalt ütles, et kui on mingit strateegilist seminari juttu, et siis on nagu vähem kuulajaid, aga nii kui ai-st või digist räägitakse, siis on rohkem huvilisi. Ja Tõnu nimetas ja mina ka, et noh, shopping ads, et tegelikult üsna lihtne lugu. Aga tõepoolest Eestis ja üldse meie Baltikumi regioonis seda pole teha saanud. Nüüd siis kuuldavasti me oleme kõik valmistunud selleks, et seda siis õige pea meil teha saab ja ma täna siis räägin sellest, et mis loom see shopping ads üldse on. Siis kogu sellest loost, et kuidas siis nagu valmistuda, et noh, ütleme, et siis stardipauk käib seal viimases kvartalis, et mida üle vaadata oma veebipoes ja tagada, et see päriselt töötab selliselt, et saaks neid ads-e kasutada. Siis ma olen selle valmistuse jaganud no ütleme kolme ossa, jah, tootevoost, veebilehe tehnilisest valmisolekust räägin, natukene sellest turunduslikust eristumisest ja siis eraldi plokina veel arvustused ja hinnangud ka. Ja noh, tark inimene ju õpib teiste vigadest. Ma usun, siis on hea teil kuulata sagedasemaid vigu, mida tehakse, mida meie oma töös näeme. Sest meil jah, meie regioonis ei ole olnud küll siis shopping kättesaadav, aga meie agentuurina oleme neid shopping reklaame juba tänaseks päris hea mitu aastat teinud, mitmeid ämbreid kolistanud ja ma arvan, sellepärast ma võiks olla sobiv inimene seda teiega täna jagama. Minu taust on niisugune, et ma olen üks Nobel Digitali juhtivatest partneritest, koos Kristiinaga me seda vankrit veame äris olnud vist arvan, et juba ligi paarkümmend aastat. Koolitaust on EBS ja viimaste aastate täiendused on Cambridge'ist, mis on hästi palju teistsugune võib-olla kogemus Eesti ülikooliga võrreldes. Ja, ja mida mina veel teen, on, et ma olen vahetevahel külalislektoriks Tallinna Ülikoolis sellel samal digiturunduse teemadel aidanud mõned aastad tagasi välja töötada kogu digiturunduse õppekava, sest me avastasime ühel ilusal hetkel, et jube raske on värvata, et valdkonna inimesi ei ole nagu turult võtta.
et siis otsustasime sinna ise panustada. Nobel Digitalist ma täna meie ettevõttest liiga palju ei räägi. Panen lihtsalt ühe väikse valiku meie kliente, et me tegeleme suurte ja väikeste klientidega seinast seina. Mul on palju näiteid täna seotud spordivaldkonnaga, Sportlandi e-poodi ja kogu digiturundust oleme me aastaid teinud ja nende shopping ads'i ka teistel turgudel siis, et saate siis vahele küsida, et ma ise olen olnud 5 aastat, 6 aastat tagasi kogu selle projekti juures, kuidas siis see e-kaubandus sai juurutatud või tähendab, jah, tavakaubandus e-poeks ja kuidas ta päriselt nagu digis tööle hakkas, et päris huvitavaid õppetunde sealt. Aga enne kui me lähme liikvele, ma paluks kätt äkki tõsta, siis on ju mul hullult muidugi meeldib, ma ütlesin õppejõuna, kui on selline interaktiivne ja kooliloengus ma ütleks kohe, et pange kõik pildid peale, et siis me oleme nagu päriselt ju kohal, aga täna on Tõnu korraldatud seminar, et siis ma siin oma nõudmisi selles vaates ei esitata, aga ühe käe tõstmise paluks küll teha, et kui paljud on shopping ads'e üldse teinud, sest et teistel turgudel on see ju võimalik, et oma ettevõttega või et vaataks seda korra, et mis meil, et tõstke kätt, laske siin seda lehvitada, et kes on. Ja siis ma vaatan, kas ma näen. Või Tõnu aitab mind, palju käsi tuleb. Sest ma arvan, et mitte ei tule väga palju käsi, mitte tagasihoidlikkusest, aga kuna ta on ikkagi sihuke uus teema suhteliselt, et aga ahah, äkki mõni on. ei tule jah? No siis ei ole. Ega sellest siis äh, jah, ma lihtsalt tahtsingi seda natukene tausta selles vaates teada, et kus ja mis teadmise pagasiga me oleme, et aga ma, nagu ma Tõnule lubasin, et ma ikkagi hakkan päris algusest peale ja jagan siis kogu lugu, mis siis neid reklaame puudutab. äh, Tavapärane kasutajateekond, mida me internetis näeme, kuidas meie tarbijad liiguvad meieni, ettevõteteni, siis siin on mul paar varianti ette pandud, et tavapärane siis praktika on see, et esmase reklaami peale mitte keegi ühtegi ostuotsust, teenuse tellimise otsust ei tee. Et neid puutepunkte, mida meie näeme e-kaubanduse puhul, on enne kui ost tuleb vähemalt 5. Mida kallim otsus, mida suurem, ma ei tea, teenusevaldkond, isegi rohkem, et siin on üsna tavapärane, eks ole, see, et näen midagi, näen mingis teises kohas midagi, siis loen uudiseid, näen jälle oma tootereklaame ja lõpuks lähen Google'isse ja otsin siis välja, mis mulle meelde jäi. Või siis, mida mulle ka kaupmehed vahel ütlevad, et kuulad, et ma ei tea, et reklaamid ikkagi näed, et siit, et kui me võtame, et ei tööta, et vaatan, et reklaamidest ei tule oste. Siis, kui me võtamegi kogu selle rea lahti, kuidas see tarbija on siis neid reklaame läinud ja veebis liikunud, veebilehele liikunud, siis on näha, kui palju puutepunkte seal tegelikkuses on. Ja ei ole harvad ka juhused, kus tegelikkuses vaadatakse internetis informatsioon välja, minnakse pärast füüsilisse poodi ja tehakse ost ära. Nüüd shopping ads'i puhul. Shopping ads iseenesest on tootepõhine reklaamiformaat, kus number 1 olulisusega on tootevoog. Hiljem räägin sellest natukene lähemalt. Siis suurim erinevus kindlasti on see, et kui otsingureklaamides on kindlalt käsitsi valitud märksõnad, millega me soovime või fraasid, millega me soovime, et leitav oleme Google'is, siis siin on shopping'u puhul on puhtalt tootevoopõhine ja
väga palju automaatikat, et Google siis viib selle otsingu ja tootevoo kokku. noh, selliselt nagu tema arvab. ta on andnud ette kõik kriteeriumid, mismoodi peab see voog välja nägema, et pärast siis räägime täpselt, et aga võib ka juhtuda tõesti, et oot-oot, et mida kuvab ja siis see uurimine seal on päris pikk, et aru saada, et mida ta seal kuvab siis ja miks. Meeldetuletuseks veel üldse Google'i reklaamitüübid, et oleks nagu parem seda shopping ad'i siin eristada, et otsingureklaamid töötavad suurepäraselt, eks ju, siis kui me tahame inimest saada kätte sellel hetkel, kui ta meie teenust ja toodet otsib märksõnapõhiselt, fraasipõhiselt, ostuhuvi igal juhul olemas. ilmselt olete märganud oma igapäevatöös, kui te e-kauplustele reklaame teete, digireklaame, et noh, otsingureklaamid konverteeruvad kõige paremini. noh, sellepärast, et see intent, ostukavatsus on seal juba olemas. Siis display reklaamid ei ole mõeldud liiga palju selle jaoks, et kohe mingit ostu tekitada, rohkem nagu visuaalse brändi tugevdamise mõttes. ka oluline selles osas, et ma ei oska otsida midagi, kui ma ei tea, kes mida pakub. et display bännerite osas ka siit ei tasu muidugi siis seda konversiooni niimoodi kohe oodata, sest ta ei ole selleks mõeldudki mitte. et kui ma näen, siis ma ei tea, oma päevauudiseid lugedes või kuskil mõnes, ma ei tea, koolitusslaidi peal näen reklaame, et siis hopsti katkestan kõik ja tulen seda teie toodet ostma tõenäoliselt mitte. et küll aga väga oluline lüli ostuteekonnas. ja siis need shopping ads'i reklaamid automaatselt, eks ju, kohe, kui ma siis otsin mingit toodet, kohe ma näen hinda, näen, kes siin kaupleb, kes müüb, review sid sealjuures ja valik on suur ja nüüd siis on ju, et kes kuidas eristub, et siin seda, mul on see pandud Soome turu pealt nüüd Nike'i otsingureklaam siia, Nike'i jaki otsingureklaam, et kes, kuidas, mis välja tuleb, sellest siis hakkame täna rääkima natukese lähemalt. no Youtube'i adsid ka meeldetuletuseks. Ma korra vahele küsin selle küsimuse küll, äkki te nii lahkesti ütlete, et mis reklaamitüüpe te täna kasutate oma e-poodides kõige enam? ma metaasju siia täna ei toonud, sest me räägime Google'ist, aga need on õiged vastused. äkki keegi tahab öelda? Meta, Google, raadio, Raadio, aitäh. mis kõige paremini konverteerub? oleneb. ikka Google ja Meta mõlemas. mõlemad Google on number üks ikkagi. ikka number üks ja me näeme oma töös sedasama, et on number üks. aga raadio toimib ka, erinevad sihtgrupid, et ja jagan sama kogemust ja arvamust tõesti, et olles ise digiagentuuri inimene, siis ma kunagi vähe tähtsaks ei pea neid traditsioonilisi meediamasid. ma näen ka seda, et raadio töötab kenasti. Visuaalselt võrdlusesse veel korraks siia meil, et milline see otsingureklaam on ja siis milline see shopping ads'i reklaam on, kus üks väike tossukene on eri variantides, et noh, et siis võib küsida, et kui ma olen siis ostja, et kuidas ma midagi siit valin, et siin variant võib olla ka see, et on 5 täpselt samasugust pilti. no mis siis lugema seal hakkab, et see kaupmees loomulikult, see bränd on ju, kui hästi te teada olete tuntud, kui turvalisena inimene ennast teie e-poega tunneb, teenuste puhul review'd, kogu see saatmisprotsess ka. aga sinna me jõuame.
siis no kellele ta sobib ikkagi loomulikult e-poodidele, et teenusemüüjad võiks jääda teistsuguste reklaamitüüpide juurde, sest väga raske isegi neid tingimusi täita ja ta ei ole selleks mõeldud, et ta on ikkagi toodete müügiks e-poodidele. Eriti kasulik, ma ütleks, eriti kasulik on siis, kui on see tootevalik võrdlemisi suur ja töötame e-poodidega, kus on SKU-sid nii 1000, 10 000 kui mitukümmend tuhat. Eestis suurimates ju veel rohkem. Ja lihtsalt sellel põhjusel, miks siis shopping ads töötab, ma ei tea, korra veel küsin, palju dünaamilisi Google Ads'e keegi kasutab täna, siis ma tean, kas, kui keegi kasutab, öelge mina või midagi sellist. Ei ütle ole. uuesti, mis sa küsisid? Ja ma küsisin seda, et kui palju üldse dünaamilisi Google reklaame keegi kasutab feed'ide puhul, et siis ma tean ka, kus me oleme, siis ma tean, ja kuidas ma ikka. küsin. Keegi ütles, et tema kasutab jah, üks vähemalt. Ahah, aga chatis on ka vastuseid, vaata vahepeal chati. vaatan chati, aga oot-oot-oot, ma ei saa siin oma sharing ut siin katkestada paraku. Okei, siis ma lihtsalt Lepkel ja Auni on kirjutanud, et nad kasutavad. No väga hea, siis ikka natuke teate, eks ju. Küll, et dünaamiliste puhul siis samamoodi, et shopping ühesõnaga töötab natuke nagu dünaamiline reklaam, et on toote feed'i põhine. Ja kui sul on väga palju tooteid seal, siis see on küllalt keeruline hakata tegema neid erinevaid reklaamgruppe, kulukas ka, et siis mõistlik on pakkuda tarbijale seda infot, mida ta siis parasjagu otsib ja see on siis teostatav nende samade tootevoogude kaudu ja shopping ads'i siis number üks sisend reklaamina ongi see tootevoog. Väikestele, suurtele, kõigile see sobib sellepärast, et siin puhul on andmete kvaliteet on olulisem kui su eelarve tegelikkuses, et kui andmete kvaliteet on väga hea, siis vastavate otsingute juures ikkagi noh, eelarvet võib ka olemata, aga hea tootevooga saab väike e-pood võistelda ka väga suurtega pakkumise mõttes. Kuidas see shopping ad siis toimib, on ju? Toote andmestik on tootevoos. Pärast võtan veel ette selle täpselt, mis tükid seal tootevoos peavad olema. Aga ülevaatlikult siis kogu info sinu toote kohta, alates nimest, kirjeldusest, hinnast, pildist. See toote andmestik leigub siis sinna tootevoogu. Ja Google viib kokku sinu tootevoo ja inimeste otsingut ja see on see siis, mida klient seal näeb, et siin sellist varianti, et ma aktiveeriks, et näita nüüd mingi kohvitassi otsinguga, punase kohvitassi otsinguga vastavat reklaami, seda ei ole. Niimoodi nagu me saame otsingureklaamis teha, siis kõike seda saab teha just läbi selle toodete. Reklaamitüübid korraks veel panin niimoodi siia ette, enne kui me siis veel sinna shoppingusse sukeldume, et ma usun, kes siin ütlesid ka, et nad Google'i reklaame kasutavad, siis on hästi tuttavad, lihtsalt hea eristumise osa vaadata siis shopping ads'i võrreldes teiste nende tüüpidega. Nüüd siis valmistumise plokk, et kuidas valmistuda. Hakkame tootevoost minema, et mis see tootevoog ehk feed on, et see on struktureeritud fail, kus on kõik su toodete andmestik üheskoos. Siis heas tootevoos peavad olema kindlasti ja tegelikult siis ka Google ütleb, et ilma enamus selles teises punktis loetelust, kui te siin vaatate, on ka kohustuslik, et ilma selle infota ei saagi päriselt neid reklaame teha. Ja toote ID-number loomulikult, millega ta seda kokku saab viia, siis nimetus,
mida detailsem nüüd kategooriate osas, et mida rohkem kategooriaid ja mida detailsemaks see puu on viidud, seda parem on. Sellepärast, et see võimaldab jälle teha erinevate kategooriate põhiseid reklaame. Näiteks noh, kui mul on seal ja kõik naiste, meeste, laste riided, jalatsid kõik ühes kohas, siis ma ei saa teha nendele kategooriatele erinevaid reklaame. Ehk et mida rohkem on see lahti löödud, seda parem on. Mis, mis tänane seis üldse tootevoogudega teil on, ma uuriks natukene seda ka, et kus te olete, et kui paljudel see toote andmestik, see voog on oma e-poe kohta tehtud olemas, kui te seda vaatate, et oh, et väga hea, et nüüd võiks hakata kohe minema või on nagu midagi, mis nagu puudu on natukese. Võiks siin vabas vormis jagamist teha. Ei ole praegu vastuväid. Kas Tõnu näed mõnda kommentaari? jaa, jah, täitsa mõned on vastanud, on olemas, kirjutab Robert, saab programmist alla laadida, kirjutab Maris. Kõik mainitud näitajad on olemas hetkel. Mõned on täitsa, jaa. Näed vastuseid kätti? Jaa, nüüd ma sain selle chati siia ette, ilmselt ei ole ma. Väga hea. Jaa, vaata, seal on üks küsimus ka veel sealt natukene ülespoole. Imre äkki kirjutas selle. Kas TikTok töötab adsina võrreldes FB või Google'iga? Ei kuulnud, vabandust. Imre on küsinud, et kas TikTok töötab adsina võrreldes Facebooki või Google'iga? Kas TikTok töötab adsina? No ikka töötab TikToki adse on võimalik teha, seal tuleb läbi ametlike partnerite teha siis päriselt neid reklaame. Et küsimus oli, et kuidas töötab või kuidas see küsimus oli? Äkki sa kordad, Imre olid jah vist? Et ma lihtsalt keegi ütles, et teeb TikTokis ka ads'i, siis ma küsisin, et kas see ads on kuidagi siis, kas see TikTokis töötab kuidagi paremini kui Google või Facebook või see on jälle üks lisakanal, kuhu siis? See on jälle üks lisakanal. aga see paremini, noh, see on jälle, et kuidas kellelegi, mis asi töötab, et ma ütlen, viimasel ajal veel kogemust on päris palju nende Pinteresti reklaamidega, et noh, kui sa oled sisustuskaupade müüja ja nagu kui su klient võiks seal Pinterestis liikuda, siis ma väidan, et see töötab, kui sa müüd, ma ei tea, mingit koolivarustust või mööblit, siis nagu sobib, on ju, nagu just nagu kooli mingid vahendeid või ei oskagi toas ringi mõtlen, et mis ma siin lilli, et siis võib-olla väga nagu ei tööta, et see peab, eks kõik need reklaamiplatvormid on lõpuks niimoodi, et need tuleb ära katsetada ja kui mina eelistan ja alati soovitan seda, et üle platvormide strateegiat, mis ei ole siis niimoodi paika pandud, et igas platvormis on nüüd täiesti kindel eelarve, vaid ta ongi selliselt kokku pandud, et võib-olla see kogu pott kokku lepitud, see eelarvepott ja jagatakse sinna, mis nagu konverteerub kõige paremini. Et see on see, mida ma arvan, et võiks teha ja mida ma olen näinud, et ta töötab ka. Nii. Kus Google'i feed on metafeedi andmetest oluliselt erinev ei ole. Lihtsalt siin shopping ads'i puhul, feed'i puhul, aga Reiga, kui sobib, ma vastan selles osas, et mis selle shopping ads'i jaoks, mis feed'is on vajalik, siis natukene hiljem mul tuleb slaid selle kohta, kus on näha, et mis atribuudid seal olemas peavad olema. Jah, ma näen siit vastustest, aitäh, et metavoogu kasutatakse
automaatselt rohkem metavoosse andmestikku. Neid atribuute ei ole nii palju vaja ja meta on kuidagi vist lihtsam nagu üles jääda. Mulle tundub ka, et ma näen ka meie kliendibaasi puhul, et see metaviid on hästi palju rohkem kasutusel. Et aga ega midagi keerulist selle Google'i puhul ka ei ole. Lähme siit edasi. ahah, ongi see tootevoo küsimus, ehk et hea tootevooks siis on hästi selged ja järjepidevad tootenimetused, nad on ühtemoodi, et ei ole ükskord ühtemoodi, teinekord teistmoodi, eks ju. kirjelduste osa, ma ütleks siis niimoodi straight to the point, et seal ei ole sellist üldist või mingit tohutult metafoorilisi andmestikke ma olen vahel ikka näinud, et on suuri metafoore kasutatakse. Ühtse stiiliga oleks pildid ja kindlasti siis ikkagi valgel taustal. Google eelistab neid valgel taustal pilte. Kategooriad, brändiinfo, kõik on korrektselt ära täidetud ja siis see tootekoodide olemasolu ka on oluline. Vigade juures ma räägin rohkem veel sellest, et mida tähele panna, et kui mida kuskilt ära kadunud on. Ja väga hästi Silver ütleb, et loetelus ei ole midagi, mida tavalises e-poes juba olemas ei oleks. Täpselt nii. Nüüd lihtsalt, mida ma olen näinud meie klientide puhul, on see, et sinna toote feedidesse tihtipeale ei panda nagu kõike seda kaasa mingil põhjusel. Kui sa selle feed'i seal kokku paned, et igapäevaselt ka kui e-poes kasutatakse, ongi normaalne ülesehitus, siis tegelikult on võimalik väga ilusasti sealt see välja võtta erinevate siis, kuidas seda öeldakse, lahtrite kaupa, kõik see info on seal olemas. Et lihtsalt oluline, et ta liiguks siis sinna Google Merchant Centerisse kaasa. Automaatne voog. Ma vaatan korra nüüd kommentaare ka, et ma siis ei jätaks midagi rääkimata. Koodi näitamine andmetest toob mingi eelis Google'i kvaliteedi hinnangus. Sellega on niimoodi, et üks peab nendest koodidest kindlasti seal olema, et kas ta on nagu brändi nimetus või siis on mingi kood, et eelista sinna konkreetselt ei too. Nii. Kommentaaridest, küsimustest. Ma hoian selle siit lahti, et siis ma märkan, kui kedagi midagi kirjutada. Siis tehnilisest veebilehe valmisolekust ka, et natuke nagu kui te e-poodidega siin kõik tegelete, et üsna nagu basic lugu, aga jube tihti jätakse see nagu tagaplaanile ja siis on jälle küsimus, et miks reklaamid ei tööta. Veebilehe turvalisus juba tegelikult olnud nagu oluline teema aastaid ja ikka juhtub vahel, et ei ole. Siis nüüd oluline osa on see tagastus- ja tagasimakse poliitika, see peab olema kirjelduse vaates nagu välja toodud korrektselt ja see info peab olema siis ka Google Merchant Centerisse lisatud Google Shopping Adside puhul, et aga kui me veebilehest räägime, siis jah, see info peab seal korrektselt olemas olema. Noh, loomulikult mobile first, ilmselt te näete oma veebilehtedes või e-poodides täna ikkagi seda valdavalt ka, et enamus liiklus tuleb mobiilist. Me täna seda kindlasti näeme oma kliendibaasi puhul ja isegi kui klient ei tee tihtipeale keegi ütleb, Imre ütleb, et tal ei ole nii, vot. Erandeid on ka, tore. Aga samas Auni ütleb e-poe liiklus circa 75-80 mobiilist. Ma e-poodide puhul ka näen seda, et umbes see 70-80 tuleb mobiilist. Ja just Reigo ütleb ära mu järgmise lause, et ostud ei pruugi tulla, aga
ja ei tulegi tihtipeale, inimesed armastavad ikkagi vaadata või ostu sooritada tihtipeale desktopist, aga oluline osa on küll see, et see mobiilisõbralikkus peab ikkagi olema, sest et noh, kui ta hakkab neid reklaame ja teie veebi sinna näitama, siis Google eelistab seda, kui ta on tehniliselt korras leht ja on mobiilisõbralik ja kiire. Ja sellel põhjusel noh, see tasub selline investeerida sinna, ma ütlen küll, et muidu noh, lõppeks kõikide reklaamide kulu suurem, kui see veebileht ei ole tehniliselt korras. Ja uue asjana on juurde tulnud, kui varasemalt räägiti niimoodi ainult SEO sõbralikest veebilehtedest, siis täna ma ütlen igapäevaselt me näeme seda, et veebileht peab olema selge struktuuriga ja siis juba ka chati otsingutele päriselt arusaadav ja chati otsingutes ka välja tulema. Makseviisid, sellest me rääkisime. Vaatan korraga siia kommentaariumisse veel. Just nii, ei ole üldse see kaugel. Eelmisel nädalal või mõned nädalad tagasi kirjutasin artikli sellest, kuidas ostud lähevad juba otsingutest ära chatidesse. USA-s on see võimalik ja meil ka õige pea. Me oma agentuuriga täna valmistame ka seda ette, et ostuprotsess saab olema ka juba ai otsingutes. Ettevõtte andmestik. Siia veel äkki küsimusi? Ei ole hetkel. Vaatan, kas ma katsin need ära, mis te siit küsisite. Desktop. Kui heaks te oma mobiilseid lehti hindate ise? Oma e-poode? Ei tea, pigem on hästi või pigem tahaks sättimist? Ei tule siia praegu vastust, mis ta siis olla? Enam-vähem sutsu aeglane. Vot hästi tore, et Ettel siin toob välja selle kiiruse osa, et see kiirus, jälle laadimiskiirus võiks olla kiire. Ja kiiruse teemadega on niimoodi, et taaskord, mida aeglasemalt see ette loeb ja kiirust võtavad maha tavaliselt mingi väga lihtne asi, mida ei tähele panuta jääb, on see, et laetakse liiga suured pildid sinna veebi üles. Tootepildid on liiga suured, mingid bännerid on täiesti mingid tohutud liiga suured. Et juba see aitab hästi palju optimeerida, et isegi kui veebileht tehakse valmis ära, mida meie oma töös igapäevaselt näeme, teeme veebilehe kliendile valmis ära, anname üle ja siis mingil hetkel on, et oot-oot, et aga miks need reklaamid nüüd siis nagu hästi siit ei tööta. Noh, ja siis tekib see olukord, kus on näha, et keegi on kuskil veebihalduril mingi tohutu suure bänneri üles laadinud, tootepildid mega suure mahuga, et neid teemasid optimeerides ja isegi kui on veebilehele nagu kuidagi süsteem sisse kirjutatud, et ei lase suuremaid asju üles laadida, siis vahel ikka on leitud lahendused, kuidas mingit väga suurt pildifaili sinna laadida. Nüüd edasi mõõtmise ja jälgimise osa, et konversioonid loomulikult peavad olema seadistatud, et saaks üldse siis näha, aru saada, mis seal toimub, mis teie töötab seal reklaamide vaates ja mis mitte, et see siin ei erine mitte kuidagimoodi nagu tavalistest Google'i või metareklaamidest, et noh, nagu öeldakse, eks mida mõõdad, seda saad. Ja kui ei mõõda, siis ei juhtu mitte midagi. Ja Google Ads ja Merchant Center lingitud omavahel, see on kindlasti oluline teema, ilma selleta shopping ads'e teha ei saa. Täiustatud konversioonid ka. Siis turundusliku eristumise koha pealt kõnelen ka veidikene, ma vaatan uusi kommentaare tootepiltidele ja Imrega väga nõus.
et ai optimeerib pildid ära, see on väga lihtne tegelikult seda teha, aga ikka jäetakse tihtipeale, tihtipeale tegemata. Siis kuidas siis seal silma paista, kui ühte toodet on hästi palju, et noh, muidugi see käib rohkem selliste, see teema käib rohkem suuremate eh, toodete arvuga veebipoodide kohta, kus ongi, võib siis olla jah, et kui siis, ma ei tea, enne oli mul see Nike'i Etsi näide siin, et ikkagi 5, 6, 7 kaupmeest sedasama või sarnast tossu müüb, siis pilt ka enam-vähem täpselt sama, eks ju, toode ju on sama, et siis justkui töötab ainult hind, aga ainult hind tegelikkuses ei ole nüüd ka päris teema, sellest räägin kohe ka. Ikkagi see tooteandmed optimeeritud ja pildi kvaliteet hästi hea silmapaistmise mõttes, siis eripakkumisi võiks tuua välja reklaamides, kinkekaarte, ma ei tea, allahindlusi, mingit 2 võrdub 1 või 1 võrdub 2 loogikaid, süsteeme. Toote hinnangud ja arvustused, hästi suur tükk, mul on eraldi peatükk selle kohta ka, järjest olulisemaks muutub selles mõttes, et muidu võib-olla Eesti inimene liiga palju ei lugenud neid review sid, et aga täna isegi kui siis alati ei loe, siis klient neid, kuigi ma väidan, et täna eestlane loeb neid ka üha rohkem, siis Google järjestab suuresti veebilehti ja neid ettevõtteid selle järgi, mis need review'd on, ja eriti mängib see rolli ai otsingutes. Hinnaosa, ülioluline tähelepanek on see, et see toote feed'ide uuenduses, noh, see on nüüd kõikide, nagu kui te enne mainisite siin, et metareklaamides metafeed'e kasutate, et noh, näeme olukordi, kus toote feed'i jookseb üks hind, siis on seal unustatud peale panemata mingi allahindlus õigel hetkel, kas siis feed'i ehk et mina teen reklaami kallima hinnaga, kui kaupmees mulle seda müüa tahab, või siis teisipidi, mul on reklaamis ühesugune hind ja nüüd lähen veebilehele, on teistsugune hind. noh, neid asju peab kindlasti vältima, et sinna tasuks endale sellised kontrollsüsteemid sisse kirjutada, et neid asju ei juhtu. Siis nagu need mittehinnalised eristuvised, et siin mm, ikkagi see jah, läbipaistvus, tingimuste hästi väljatoomine, kogu see tagastuste info hästi selgelt, hästi üheselt ja kogu see info tegelikkuses peaks olema juba laetud ka Merchant Centerisse ülesse selles mõttes, et seal peab see olema ka kättesaadav ja noh, loomulikult veebilehel, noh siis tarnekiirus ja siis kogu see ostuteekond ikkagi tuleb selle võrra välja vaadata, et nagu ma ikkagi armastan öelda, et reklaami ülesanne on juhatada nüüd klient selle poe ukseni piltlikult öeldes, et kui teil mõni teenusepakkuja teeb reklaami või turundusspetsialist majas sees teeb reklaami, siis tema võtab piltlikult see kliendi käest kinni, toob selle välisukseni ära. Nüüd, kas see klient sealt sisse astub, nüüd kas see klient sealt riiuli pealt midagi võtab, see ikkagi sõltub sellest, kuidas kaupmees oma toodet pakub, siis juba vastavas e-poes, kuidas ta pakub, missuguse kvaliteediga see toode on, kui hästi on aru saada, millega tegemist on. Et need ei ole väheolulised, et noh, isegi te olete kõik kaupmehed, mina ei ole kaupmees, et see, mis kvaliteediga on toode, see on olulisem veel kui ja kuidas ta on välja pandud seal veebipoes on kindlasti veel olulisem kui lõpuks see reklaam, mis sealt ülesse saab, et noh, nagu ma tean, mina olen ettevõtja teenuse pakkumises, et võin igasugust vahvat juttu rääkida ja igasugust ilusat reklaam-vautšerit ja flaierit enda kohta või ka internetis reklaami Nobel Digitali kohta levitada, et aga kui ma leppeks meeskonda, et meil kehva tööd, siis ei ole sellel reklaamil mingit mõtet.
et aga jah, kõik need tükid, millest ma enne kõnelesin, siis need peavad olema kokku mängitud ja kokku pandud selliselt, et tarbija, kes siis reklaami näeb, sellest aru saab. Ja kõike seda öeldes pean ikkagi rääkima näite sellest, kuidas me läksime Sportlandiga Soome turule. Tõime välja igasugused erinevad needsamad, millest ma siingi kõnelen, et kõik need eelised, et tagastus, kui kaua saab tagastada, kuidas, kuidas see mingi tooteid sai seal eraldi vaadata ja ketse all ka proovida veebipoes, kogu see kliendi kogemus oli nagu tohutult hästi tehtud tagastuste lugu. Tarnekiirus vist oli ka nagu mõne päevaga oli olemas. Ja aga turu eripära oli niisugune, et luges ainult hind ja kui me läksime kogu kommunikatsiooniga hinna peale, siis hakkas töötama see reklaamilugu oluliselt paremini. Et noh, Eestis ei ole märganud niisugust asja. Eestis on tarbija kindlasti ostab seda brändi ja teenuse kvaliteet ja kogu seda muud taustsüsteemi rohkem ka kui hinda. Kui tohib vahele, Ikka. mulle praegu järsku turgatas pähe üks sihuke asi, et hästi kõige rohkem ebaõnnestumisi tuleb Soome turult Eesti ettevõtetel. Ja kui ma olen aastate jooksul siin proovinud aru saada, et miks tuleb, et siis hästi paljudel on erinevad näited, et soomlane ei usalda ikkagi eestlast ja ta on hästi kaua enne mõtleb, kui ostab ja nii edasi. Aga kui ma praegu mõtlen, sa ütlesid, et Sportland sai edukaks siis, kui Soomes, kui nad tegid kõige parema hinna, aga kui ma praegu mõtlen, et üks on 24 omanik ütles mõned aastad tagasi mulle, et kui ma küsisin, et miks nad on hästi edukad Soome turul, et miks te hästi edukad olete või miks ta ütles, et ma ei tea täpselt, aga ütles, et kui me läksime Soome, me tegime soomekeelse poega, ma käisin kõik Soome linnad läbi, vaatasin neid tooteid, mida me müüma hakkame, et mis hinnaga keegi müüb, panin kaustikusse kirja ja tegime soodsamad hinnad natukene. Et kuramus, et kas Soome eripära ongi see, et kui tahad Soomes läbi lüüa, et kõige parem hind lihtsalt või? Aga tead, et ongi ja selles mõttes, et Sportlandiga ka nad liiga palju sellele Soome turule täna enam sellel samal põhjusel ei keskendu. Sellepärast, ma ei tea, et osalejate seas oli Kätlin ka Sportlandist, ma ei tea, kas ta praegu ka on siin, et digiturunduse kontaktisik, et aga... Et sa müüd ainult hinda siis põhimõtteliselt? Ja sellepärast me ka nagu liiga palju sinna nemad võtsid ka strateegia, et nagu liiga palju selle Soomega ei taha tegeleda, sellepärast, et lõpuks see hinnasõda ei ole kaupmehel ju liiga nagu mõistlik. Et anda ära seal marginaalis kõiges milles, et see ei ole, et kui sul on teine näide ka, mul on veel mõne kliendiga seda sarnast näidet Soome turu pealt, et ega soomlane, jah. Aga see on huvitav iseenesest. Eestlane ei ole nii hinnatundlik või ka Leedus, Lätis on ju inimene. Ei, seda me Baltikumis üldse selliselt ei näe. No just, aga soomlane on siis kõige rohkem hinna reiga kirjutab. Reiga ütleb jah, põline rikas, jah. No võtta. Nii ta on, jah. Eks muidugi, kui on sama toodet, aga ma arvan küll, et võib-olla meie see e-kauplemise või siis ka see Eesti inimese digiteadlikkus või e-kaubanduse teadlikkus on selle võrra nagu kõrgem ka, et me ikka ju mingist nagu täitsa tundmatust poest ei julge osta teha või nagu ei hakka minema kuskile igas suvalisse kohta oma krediitkaardi andmeid niimoodi panna, et ma ei tea, kas see soomlane seda siis teeb, aga me tahame seda nagu turvalisust ka, et kui ma ostan, siis ma tean, et ma saan tagastada selle, et kõik see on oluline ja see mängib päriselt seda, ma näen, et see mängib nagu teistel turgudel, Baltikumis nagu ülipalju rolli näiteks. Ja mujal Kesk-Euroopas samamoodi, et ei ole ainult hinna peale. Ma mõtlesin, et ma vahepeal räägin selle loo ära, et muidu kõik nimetan siin, et kõik mis need olulised punktid välja tuuvad, aga endal täpselt selline näide, et kus lõpuks oli ainult... Seda on väga hea teada ja mul endalgi tekib tunnetused kuramus, et kas tõesti nagu võib-olla see Soome ongi nii palju siis erinev, et seal pead arvestama lihtsalt, et sa pead kõige paremat hindavaks, sest ega see on 24 näide oli ka see, et kaustikusse kõik hinnad kirja ja siis teed lihtsalt soodsama ja kohe hakkas müük minema neil. Sa ütlesid ka, et inimesed kohe tulid ostma. Ja siis üks mu klient ütles veel niisugust asja, et siis tema valiski, et kuna ta
et ta valis ikkagi sellised tooted, mida siis nagu nii-öelda teised liiga palju ei müünud, et ta rohkem siis keskendus sellesse toote nagu valikus, mitte nendele noh, toodetele just, et mida teised neid samu asju pakkuda ei saaks, et ei tekiks olukorda siin, et noh, mul üks Eesti kaupmees rääkis siin, et ka, et ütles, võttis ka enda valikusse nagu mingeid uusi brände, uusi tooteid sellel põhjusel, et ütles, et inimesed käisid nagu, vaatasid poes, proovisid ja ütlesid, et aa ei, ma tellin Zalandost, onju. noh, et seda ju ei taha me keegi. Võtame kommentaarid veel üle. Absoluutselt ja see brändi teema, õige kommentaar ja teisalt, kui me tegime konkurentsi analüüsi seal ka, siis ikkagi noh, rohkem kui bränd müüb see toode. Et kui sa müüd, vaata, kui me räägime nagu multibrändi müüjatest, eks ju, kui sa müüd tegelikult tuntud brände, sa müüd mingit Nike või Puma, mis iganes tossu või dressi, siis ikkagi loeb see toode seal ja selle hinnalugu rohkem. Nii, lähme siit edasi. Nüüd see arvustuste ja hinnangute osa juba keegi siin, eks ju, pani kommentaari, et ülimalt oluline. Mul endal olen hästi kliendikogemuse usku ja ühest mu kliendikogemuse ülevaatest ma võtsin ikkagi selle slaidi siia ka, et see terviklik kogemus on see, mida kliendid hindavad ja ma oma meeskonnale panen hästi südame peale, et kui kogemus on nagu kehv, see terviklik kogemus, et siis see klient läheb minema ja see kogemuse jagamine üha populaarsem Google'is, eks ju, siis ja noh, nagu eestlane ikka ja nagu üldse inimene, ega siis seda head kogemust, seda nüüd nii palju ei jagata kui seda kehva, et sellepärast on me ise ettevõtjatena peame siis nagu tegelema sellena, et me kogume päriselt, on ju, palume iseendalt oma klientidelt ikkagi neid review sid ka, kes on saanud hea kogemuse. Shopping ads'i puhul, shopping iseenesest need ads'i puhul, eks ju, te nägite seal esimeses vaates ka, pakub ja eelistab ju neid ja kui kliendil on siis seal valida, kõik on, ma ei tea, sama toode, sarnased erinevad noh, pakkujad, aga ikkagi sarnased e-poed, noh, mida ta siis vaatab, neid hinnanguid sealt, et juba enne käis läbi ka, et ligi 90% ostjatest kindlasti usaldab täna neid arvustusi. Ja ega nagu ka, ma arvan, nagu nii söögikoha kui hotelli valikul on ju, et alla 4 tärni soovituse tahaks me seda esimest valikut teha, eks e-kaubanduses teiste teenuste toodetega niimoodi ka on. Ja oluline tähelepanek on, millega võib-olla ei osatagi nagu täna veel arvestada liiga palju, on see, et tegelikult need Google'i review'd, mis on ettevõttel enda kohta, mõjutavad vägagi palju neid samu ai otsinguid ja noh, SEO-d üldiselt, aga väga palju ai otsinguid, sest et kuidas ai pakub sulle neid vasteid ja variante, sinna on ju ikkagi see, et ta võtab üle interneti kogu informatsiooni ja mida rohkem ja paremat hinnangut siis sinu ettevõtte, sinu teenuse, toote kohta on, seda rohkem ai seda välja pakub, sest tema eesmärk on rõõmustada oma kasutajat, eks ju, oma klienti, pakkuda siis relevantseid tulemusi. Vaatan korra siia chati kommentaare, mis või kui palju vahepeal on tulnud. Hea, WooCommerce'i arvustused, kes siin osalejatest kogub arvustusi, pärast saame seda ka veel arutada. Hea tähelepanek. Hea tähe, ma võtan korra, vastan siis siia ette, et, et
kui kergesti neid jagatakse, küsib Silver siin, noh, ja järgmised siin on vastus küll, et kui on hästi ette antud või see viis, kuidas kogu neid jagada, kui see Merchant Centeris saab ka ära Google'i review'd siduda niimoodi, et sa lubad saata siis välja, et sa saad, kliendil tekibki nagu ülilihtne võimalus, et ta paneb see naksti, see hea kogemusega 5 tärni sulle siit ära. Et siis jagatakse ikkagi need hästi, jah. Üsnagi. 20 füüsilist kauplust, kõigil ei ole 4-5 tärni, kuidas see siis mõjutab neid teie valdkonda teadmata täna ütlen, et kindlasti mõjutab konkurente, kui on konkurentidel paremaid hinnanguid, siis neid pakutakse ettepoole otsingutes, Google'i otsituses. Näed, Klaaviaga seotud. Tärnide kohta küsimus, kas tärnid on olulised või piisab kliendi sõnalisest tagasisidest? No Google'i review'des, eks ju, sa pead ikkagi need tärnid ka panema, et ja Google eelistab seal seda oma toodet hästi. Et Merchant Centeris minu teada nii, et saab ka muid variante siduda, ehk et toodete kohta, kui te juba ütlesite siin ka Klaaviaga seotud, siis seda saab selliselt teha. Küll ma vaatan veel. Jah, Auniga olen hästi nõus, et ega kui on lihtsalt need tärnid pandud, siis tundub sihuke, et on nagu on. Noh, kuidas Google neid näitab ju ka, ega ta anonüümselt sulle ei lase panna neid review sid, et noh, siis oma nimelt mingit asja sealt päriselt ei saa. Seda mingit udujuttu sinna ajada, et ma vaatan veel. AI lähtub arvustustest väga palju, lähtub AI soovitustes enda arvustust või enda soovitustes ettevõtete arvustusest ja seda, mida ettevõtte kohta kirjutatakse ja eelistab AI neid otsinguid või neid ettevõtteid, teenusepakkujaid, kus on ühtne info üle interneti. Ehk et kui sul on väga vastandlik info, ma ei tea, ühes kohas on ühed lahtiolekuajad, siis kuskil väga positiivne informatsioon, teised mingi hästi negatiivne informatsioon. Ja siis ta kindlasti teie ettevõtet ei eelusta. Nii, vaatan, neid küsimusi tuleb siia nii palju. Lähen siit edasi. Kuskil. Keegi küsis vahepeal keskmist CPC-d keskmiselt kuskil, sõltub valdkonnast muidugi, 0,6 kuni 1. Aga Anni, aga siin häälega kohe küsimus, et põnevam oleks, et kui palju AI lähtub nende soovitustest? AI, millest soovitustest ma ei kuulnud? Palju AI lähtub, ma vaatan, kuidas täpselt see küsimus oli, siis on. Jah, ma ei saa, ma panen endal selle chati kinni muidu. Kui palju AI lähtub enda soovitustes arvustustest? Lähtub küll. Ja lähtub isegi palju lähtub sellepärast, et see on ka user generated content ja ta kogub kokku üle interneti need erinevad arvustused ja informatsiooni siis, et on ju kõik mingid, mida sotsiaalmeediakanalid siis kirjutavad, mida kirjutavad kuskil ajakirjanduses ja arvustuste osa ülioluline. Kohe,
kui me oleme oma klientidele pannud selle süsteemi külge niimoodi, et Google'i review'd on normaalselt jooksevad ja ai saab selle informatsiooni kätte, neid pakutakse väga palju rohkem ai otsingutes välja. aga noh, mina iga, jah. jah, sorry. Ja ai otsingutega muidugi, et noh, seal on muidugi muud, see on täitsa teine megasuur teema, umbes sama suur või isegi suurem teema, ma ütleks, kui see shopping ads minu pilgu läbi. Et kuna täna ma näen seda just, et enne Tõnule ütlesin ka, et meil suur osa sellest reklaamiärist liigubki sinna ai otsingute ja ai optimeerimise peale, sellepärast et täiesti uus asi ja inimesed nii palju rohkem kasutavad, need mudelid on nii palju nagu juba nagu, kui alguses võib-olla noh, natukene pakuti seal vastusteks neid aiatõibeid, siis täna on ikkagi päris head ja kasutatavad igasuguse informatsiooni otsimise jaoks. Ja need otsingud on hästi palju teistsugused, et küllap te kõik olete kasutanud mõnda otsingut ja noh, te sinna ju ei otsi märksõnaga midagi, et te vestlete selle otsinguga ehk et see sinu koduleht peab olema selliselt üles ehitatud, et veebileht saab aru või tähendab, ai saab aru sinu veebilehest ja suudab seda indenti nagu ette aimata, et seal on terve süsteem seal taga. Ma siia praegu ei lähe, sest see ei ole see teema, millest ma võiks lõputult rääkida. Miks ma seda ka küsisin vahel, et minu Mhm. enda kogemus paar päeva tagasi otsisin ühte autovidinat, Mhm. lisavarustust, ma kasutan iga päev samamoodi ai-d. ai leidis mulle kohe 5 soovitust sellele ja 4 tükki, mida ta soovitas ja siis lõppu pani veel ühe, et mida ma ei julge soovitada, et kuna kasutajad väga seda ei kiida ja nii edasi. Jutt tegelikult oli väga okei, aga seal oligi lihtsalt üks inimene üle ühe tärni pannud sinna Mhm. ilma igasuguse Mhm. ja ma isegi uurisin seda ilma igasuguse põhjenduseta lihtsalt, et Ja, aga aga ai vaata, kohe nii-öelda välistas on ju kohe välistas selle ja toote. mul on tulnud mitu klienti sellega, et kuule, mis on ju, et mis me nüüd teeme, vaata, mul on noh, sest et neid noh, inimesed on, vabandust, väga nõmedad ju vahepeal on ju, et kuskil saavad ja või panevad nimed, me oleme ka näinud, et nimed kuskil nagu mingid väiksemad ettevõtted panevad konkurentidele mingi väga kehva arvustuse sinna. Et siis ei tule välja, et siis sellega tuleb nagu tegeleda, sellepärast et sa ei saa noh, oluline, mis on review'de puhul ka, sa pead alati vastama, tegelikult sa pead vastama sinna normaalselt ilusa vastuse kirjutama. see jälle tõstab sind Google'i silmis, võib-olla siis ka ümber niimoodi peenelt ilusti lükkama. kindlasti noh, kustutada sa neid ei saa. sa saad teha Google'ile selline avalduse või ettepaneku, et kui mingi täiesti lame, aga noh, omast kogemusest ütlen, võtab mega kaua aega, et pigem koguda neid hästi palju positiivsemaid sinna peale. aga äkki siis teha nii, nagu Triin ka kirjutas chati, et lihtsalt alla 4 tärni review'd on need, mida ta peab kinnitama ja alla selle üles ei lasegi. jah, jah. Et siis sa saad vältida need, ega see, kes ühe paneb, ta tihtipeale on siuksed, on ka väga palju lihtsalt pahatahtlikud, No eks on, ju. seda pahatahtlikkust paraku on ju, jaa. Ja noh, väga paljud ka konkurendid, kes panevad. Nii, siit vaatan kella, selle ma lasen üles, sellest me rääkisime. No vot, aga see Google'i hinnangute saamine siis ka, et selleks, et ta siis üldse nendes reklaamides aktiveeruks, siis me räägime siin toodete puhul, et peab vähemalt 150 arvustust olema, et seda on päris palju. Et sinnamaani kõigepealt, kes veel oma ettevõtte kohta ei kogu, soovitan seda tegema hakata ja siis siduda veel toodete-teenuste osa ka sinna Merchant Centrisse ära. kui te näete, eks ju, kui ta on alla 3,5, siis see, mis puudutab mm, siis see kaob ära, vähemalt sealt Google'i shopping reklaamidest. Ja see peab olema nagu järjepidev, et see ei saa olla kuidagi nagu mingi ühekordne kogumise lugu, eks ju. Noh, Google Customer Review'd, neid ta võtab hästi, need tunnustatud platvormid, enne siin keegi chatis ka tõi välja, kuidas on Klaavioga seotud, on ju, erinevad Google'i küsitlused ka, mida saadetakse, sa saad tagasi, sa saad siduda need süsteemid läbi Merchant Centeri. et see on selline juba tehniline teema, et kellel huvi konkreetselt selles osas on, siis saame meie aidata või saab ise lugeda ja saan jagada materjale. No vot,
siis see teiste vigadest õppimine, et kuidas need sagedasemad, mida ma olen näinud siis meie igapäevatöös, kogemuses, mida tehakse shopping ads'iga. et ma arvan, et kui te neid vigu kõik proovite vältida, siis saate oma shopping ads'id väga kenasti jooksma. No vot, see puudulik toote feed, noh, kuna ma algselt ütlesin, et shopping ads oma olemuselt on puhtalt feed'iga seotud reklaam, siis puudulik toote feed on number üks asi. Või tähendab, kvaliteetne toote feed on number üks asi, mis peab olema. Siis kategooriatest natukene varem kõnelesime ka, et aga kogu see ebatäpsete kategooriate osa, noh, palju näen seda, et ei ole ära kategoriseeritud või see kategoriseerimine on nagu liiga üldine, et mida rohkem, seda parem, eks nii Google'i dünaamiliste reklaamide jaoks ja loomulikult selle shopping'u jaoks. Siis hinnainfo, enne tõin näite, kus ei lähe mitte reklaamides kuvatud allahindlus kokku veebis olevaga. Ei hakka nimetama, aga ühe kliendi puhul meil siin, ütleme, iga kampaania, kui jälle mingi uuendus või algus on, siis iga kord on peaaegu nagu samad teemad sellega, et ta ei suuda seal kokku ajada tehniline tugi seda veebis olevat hinnastust reklaamidega. Ja siis tarneinfo puudulik info Merchant Centeris, et seal peab olema need sinna sisse sisestatud ära juba Google Merchant Centeris. Tootepiltide kvaliteet, resolutsioon, muidu kuskilt, ma ei tea, võetud Google'ist pildid, vale taust, see on. Nüüd see pealkirjade osa on nagu niisugune, et millele võib-olla ei osata isegi tähelepanu pöörata, et aga ja miks see nii on ka, et tihti tulevad need toodete info kuskilt teisest mingist süsteemist. Ma mäletan ühe kliendiga kuskilt raamatupidamissüsteemist, kus ei ole üldse oluline, et kus selle toote nagu nimetus on märgitud, kas ta on nagu pigem sellest fraasi eespool või tagapool, et tegelikult siin ikkagi eespool peaksid olema need nimetused, mida otsitakse, siis ta kuvab jälle paremini teie pakutavat. Seal liiga üldiselt sellest rääkisin või siis brändi nimi on puudu, et brändi nimi või mingi kohustuslik tootekood samamoodi. Oluline on võib-olla ära märkida seda, et noh, natukene saab seal nagu, kui see toote feed'is on mingid puudujäägid, et siis natukene saab sealt Merchant Centeris kaasa aidata seal, lisada seal mingeid kategooriaid, aga oluliselt parem on, kui see feed on juba konkreetselt korras ja töötab. Siis, kui nüüd edasi liigume siis juba selle Google Shoppingu kampaania ülesehituse juurde, selle teie pakkumise juurde sinna, mis te pakute. Noh, kui liiga madal CPC on, siis jälle reklaamilaste näite, eks ju. See smart bidding'u valesti kasutamine, seda me näeme, mis ei too nagu tulemust. Kui pannakse siis kogu toote lugu ühte kampasse ka ei soovita. Mida rohkem segmenteerimist, seda parem on, sellepärast et siis taaskord Google oskab näidata vastavale relevantsele otsingule teie reklaame paremini ja kui see kogu kompott on ühes kohas, siis ta ei eelista teie omasid, vaid eelistab neid, kus on see paremini segmenteeritud. Adgroupist rääkisin. Neid custom label'eid silte ei kasuta, kes ei ole nüüd nende reklaamidega ise kokku puutunud, siis mu jutt võib veits nagu hiina keel tunduda, aga meil ikkagi oli siin kuulajaskonnas palju neid ka, kes on, et ma sellepärast ikkagi otsustasin need välja siia tuua, et saab ära, eks ju, märkida sinna Merchant Centerisse juba, et missuguseid tooteid, kuidas eelistada.
kaupmehele oluline teema täiesti nagu marginaalsusega saab arvestada seal, et ta näiteks parema marginaaliga asju ettepoole, mingid bestsellerid ettepoole, hooajalisuse teema loomulikult, et noh, et ta nüüd siin keset suve neid talvejopesid ei ole mõtet sinna toote feed'i ettepoole sättida, isegi võib-olla kui mingi bränd klapib, on ju, et noh, mis iganes teemad. Negatiivsed märksõnad, valed kategooriad. Ma näen, et õudselt palju on sinna küsimusi vahepeal juba tekkinud. Kohe varsti võtan chati lahti ka, et jutulõng ei katkeks, siis ma lasen siit selle viimaste vigade slaidi ka üle ja siis võtan need chati küsimused. Mõõtmise osa, mõõtmine puudulik, sest noh, nagu ma ütlesin, sa saad seda, mida sa mõõdad ja kui sa ei mõõda, no siis sa seda ei oska nagu hinnata, et mis sul seal töötab ja mis sul seal ei tööta. Ads Analytics linkimata, mobiil, meeldetuletuseks ikka, et kui on kogu isegi veebiostud ei tule niivõrd palju sellest mobiilist, siis liiklus ikkagi tuleb. Ja tootelehtede optimeerimine, lehe kiirusest ka eespool kõnelesin, paraku on see päris levinud viga e-kaupmeeste puhul, noh, ongi info hulk, maht on suur, ei ole piisavalt ära optimeeritud. Kirjeldused, pildid natukene puudulikud, ei vasta päris reklaamile, et see sisulise poole pealt on veebilehel endal see sisu puudu seal, kirjeldused on puudu. Ma lähen kokkuvõtte juurde, vaatame neid, võtan kella ka ette. Mis meil siin on vahepeal küsimusi? Kas me räägime toote review'dest või ettevõtte review'dest, mõlematest räägime? See on hästi hea küsimus, et kas tootehinnangud on olulised või piisab ettevõttele antud hinnangutest, et kui me nüüd räägime shopping ads'ist ja sellest, kuidas neid shopping ads'e seal kuvatakse, kui neid on ühe toote kohta on rohkem review sid, eks ju, kui 150 ja enam kui 3,5 on see tärnide hulk, siis ta näitab neid review sid sinna alla ka. Noh, olen aus, Eesti turu vaates ma arvan, me seda kohe nägema ei hakka. Aga kui me siin keskelt konkureerime suurtega, eks ju, Zalandoga, ma ei tea, Boostiga, väga suurte SKU-dega tootevalikud ja nemad kindlasti neid toote review'sid koguvad ka, siis tekib selline olukord, et võib-olla kui on sama toode, siis nende juures näitab neid toote review'sid ja teie puhul ei näita, et noh, see on jälle siis, võib-olla siis hakkab ostja seda review dega varianti eelistama, et teised turud on seda näidanud, et nende review dega et kui on toote review'd olemas, siis on ostud sealt nagu rohkem, aga eelkõige ettevõttele antud review'd siis on, kui nüüd siin ei jõua kõigega kohe tegeleda, siis see on olulisem selles mõttes, et kogu see hea review Google'is tõstab teie ettevõtet mitte ainult siin shopping ads'is, eks ju, või Google'i otsingutes, vaid üleüldiselt ka kõikides ai otsingutes, et see on hästi oluline osa. Ja Tõnu siin on vastanud. Tähtsad märksõnad, mis tähendab, et lõpus olema, see tähendab seda, et ei oleks toote nimetus selliselt süsteemist ei tuleks, et ees on mingisugused, noh, kuidas need toote nimetused tihtipeale on, mingid terve hulk erinevaid numbrikombinatsioone, mingisuguseid neid mingid hashtag, protsent, igasugused asjad ja siis kuskil on mingi värv, kas ta on nimetatud värvina või mõnikord on see ka mingi värvikoodina lausa, eks ju, ja siis lõpuks tuleb alles nimetus mingisugune naiste spordijakk või midagi sellist, et seda see tähendab.
nii, kokkuvõtteks ma mõtlesin selliselt, et kui nii-öelda nagu 3 soovi kuldkallale, et midagi head soovida teile, mida te kaasa võiksite võtta, et kuidas alustada hästi nende shopping ads idega, et siis 3 mõtet, kui sellest tund 15 siin täna meelde jääb, siis on juba päris hästi. Et see tootepõhisus siis hästi korras ja mobiilisõbralik veebileht ja ja siis, et maandumislehe sisu oleks kooskõlas sellega, mida te reklaamite. Ja muidugi see ostukorvi järjepidevus ka, et see ostuteekond ja kogu see kliendi kogemus reklaamist ostukorvini töötaks laitmatult. Nii. Aga nüüd ma võtaks küll veel küsimusi nagu päriselt teie käest. Anni, no ütleme, et umbes pool aastat on aega Google Shoppingu tulekuni Eestis ilmselt on ju. Jah, ilmselt, kas jah. siis, et kuulaja, kes praegu mõtleb, et mul on e-pood ja ma tahaksin Google Shoppingut proovida, siis noh, see pool aastat, mis praegu aega on, siis noh, tegelikult praegu peakski hakkama ette valmistama, eks ole. Jah. Ja kõige olulisem tegelikult on ikkagi vaadata üle oma toote kataloogid, et iga toote juures oleks nimetus, toote kirjeldus, pildid ja kõik muu see pool, et see on tegelikult A ja O, eks ole, mis tuleks korda teha. Ja toote koodi on vaja, toote kirjeldust on vaja, pilti on vaja ja noh, need see sama maandumislehe osa ka, et ikkagi see veebileht ja et noh, tihti ostukorv ja tagastus ja müügitingimused peavad olema selles mõttes väga nagu lihtsalt leitavad ja loetavad Google'i jaoks, et ta need ära tuvastaks, et need tuleks üle teha ja mobiili kiirust ilmselt ka Google vaatab, on ju, et mobiilivaadet ja muud sellist, et sellega peaks tegelikult lihtsalt tegelema. Üks küsimus oli ka seal veel, et kas Google Merchant Center on juba praegu Eestis saadaval, et saab teha konto endale juba põhimõtteliselt, jah? Okei, et see tasuks ka ära teha siis juba, eks ole? Peaks ära tegema ja seal on nagu väga palju, noh, ongi, kes te ise neid reklaame teete, seal on juhised, saate proovida juba katsetada, et jaa. Kuule, üks huvitav küsimus veel, et kui kas tasuks juba hetkel kõik ära regada, lasta indekseerida, panna regiooniks Soome ja kas pärast laseb need ära muuta või? Ega vist ei lase või? Ma ei ole kindel, jah. Ma jään selle vastuse võlgu, ma ei oska seda öelda, et ma ei ole niimoodi teinud kunagi. Seda peab vaatama, mida ta seal laseb. Aga ma mõtlen, et mis mõte sellel on, et kõike seal niimoodi nagu... Et ega ta... Saad juba proovida, on ju, aga... Jah, et aga ega... Ei, see regioon peab õige olema, sest et see on saatmisega ja kogu selle shippingu teemaga seotud. Kuule, Liivil on üks küsimus, mis minul ka pähe turgatus, aga kui näiteks sul ei ole tootekoode, kas siis on üldse mõtet Google Shoppingut teha ja proovida? Et see on üks alustala ju shoppingus, et ta tahab... See on üks alustala selles mõttes, et ilma Google või ilma nagu toote ID-ta ei saagi sinna mitte midagi, nagu see on kohustuslik väli selles toote feed'is, et noh, see peab olema olemas. See muidu pole võimalik seal nagu eristada, et mida ta muidu siis, et kuidas ta mida näitab, et see ID peab igal juhul olemas. See on alustala kindlasti, jah. Näiteks Mihkel kirjutab, et tema ei saanud teha regioonis veel saadaval. Ahah, ma mõtlen, meil on, sellepärast me teeme teisi regioone. Ma vaatan selle järgi, kuidas, et ma mõtlen, et me tõesti Eestil ei ole ju nagu teinud shopping ad'sa Eestis, teeme väljapoole, ma vaatan järgi ja ütlen, et kuidas seda teha, aga uurida seda Merchant Centrist kindlasti saab selles mõttes, et mida sinna vaja on ja kuidas seda teha. Kas seda infot sul on või mingit aimu, et mis see adsi hinnastamine võiks hakata olema seal shoppingul, et näitamised, klikid või? Ei tea, sest me ei tea ju, kui paljud selle peale lähevad ju üldse.
mis siin Eesti tingimustes nojah, seda küll, oleneb, juhtuma palju seal hakkab. kasutajaid jah, tekib et kui, ja. et me muidugi e-poode palju, ilmselt alguses on üsna väike konkurents. Ma selles mõttes nagu loogika ütleb seda, mis me oma klientidega oleme arutanud, et tasub kindlalt panustada selles mõttes, et uues regioonis push itakse neid reklaame ettepoole, kui otsitakse, et kui on ikkagi e-kaupmehega tegemist, siis äh, oleks noh, rumal Kuule, ja aga kasutada seda võimalust, et jälle üks võimalus ja kuidas müüa, et lõpuks siis, mis selle kõige parema tulemuse toob, et see on hiljem näha. Et ega siis seda ma ei ütleks küll, et kindlasti nüüd ühte asja teisele eelistada, et aga pigem ikkagi tuleb nagu kõik võimalused ära kasutada. Eelika küsimus, et toote ID ja tootekood, mis on erinevus või Mm. kas on? Vaata toote ID on see, mis peab kindlasti olema, siis tootekood on seal tähendab, noh, igal tootel on ju mingi eeskaalul on mingi oma nimetus ja number ka see on ju, ja mis peab nagu, mida, ilma milleta ei saa, et see toote feed'i ülesehituses on, et kas peab olema bränd märgitud või siis see kood seal. Nii. jah, Nike ja paned pudeli nime, eks ju, et ID, aga Mhm. tootekoodi pead Mhm. kuskilt siis ikkagi ka hankima. Just. okei, põhimõtteliselt siis No nagu enne keegi nojah, ütles ka, EAN, eks ju, noh. et keegi ütles ka, et enne siin, et on olemas ju kõigil, noh, tegelikult see andmestik on e-poes üldiselt ikkagi olemas, et kui kogu andmestik oleks vaja sinna toote feed'i kokku panna. oli mm, just viimane kommentaar on ka, et üks õige, küsimus oli mul. Ma ühe jah, hetke, keegi küsis, et mida tähendab, mul oli siin, eks ju, slaidil, et mida tähendab siin konkurentide nimed, jah. Keegi küsis minu meelest chatis selle kohta, ma vastan ära, et ei jääks midagi vastamata ka. Et see tähendab, ma olen mõelnud siin seda, et kui kasutaja otsib mingit konkreetselt teist toodet või brändi, mis ei ole sinuga seal ikkagi seotud, et siis sa ei lase oma toodetel sinna ilmuda. Selles mõttes, et muidu sa lihtsalt nagu raiskad raha. vot. okei, näiteks Liivi kirjutab, et näiteks ei ole nii, et nende tooted on sellised, et pole võimalik neid tootekoode panna igale tootele. Variatsioone on lihtsalt liiga palju. Ma ei tea, Liivi, kas sa saad täpsustada seda, Aga mida sa. kuidas see siis sul on üles ehitatud, nagu ID-d ju peavad ikkagi olema ju. kontaktläätsed, okei, et läätsedel on ühel läätsel on lihtsalt variatsioone nii palju, aga see tähendab ka, et igal neil peaks olema ju eraldi siis ikkagi ju kood. tarnijad ID-d tulevad impordiga tavaliselt kohe peale. Et noh, seal lääts on ju noh, see -1,5, -1, eks ju, aga need ikkagi Aga ongi need ju peavad kõik ikkagi olema. erineva koodiga ju, just. jah, just. Aeg lendab, on ju. Ma mõtlesin, ma ikkagi hõikan selle ka välja, et palju meil osalejaid täna on, Tõnu? Hetkel on 78, oli peaaegu 100. ahah, siis meil oli, et circa 100 oli, et siis 100% soodustust. ei, ma ikkagi hõikan jah väiksed reklaamiminutid välja, et 10 esimest siis, kes soovivad seda esimest sellist meie juures seda tasuta konsultatsiooni sellel teemal, tahavad meie spetsialistidega arutada, et 10 esimest, kes mulle kirjutavad või siis Nobeli üldisele emailile, et võtame vastu. Oota, mida? 10, kes kirjutavad, sulle saavad Ja tasuta selleteemalise tasuta. konsultatsiooni meie spetsialistidega Super. minuga laua taga arutada seda siis Congrats. oma e-poe põhiselt seda ja mul on
ikkagi meil on Nobelis pandud auditi toode ka kokku, teenus, kes oota, ma kohe otsin su meili näed, aadressi. mul on siin ees olemas. Kus kohas? Anni.kitsing. On jah, näed ekraanil, siis ma ei hakka kirjutama sinna ja, chati. ja, jah, et, jah, jah. et Just, siis ajad, anni.nobel.ee kirjutab just ära. nii. Ja selle veebivalmiduse auditist, kes on huvitatud, siis ka lahkesti me oma teadmist jagame. oi, väga tore. Mhm. See on ainult tore. Ja siis ühesõnaga veel kokkuvõtteks, et tasub ikkagi, kuna tõenäoliselt on pool aastat aega ja kõige alus on ikkagi see, et sul oleks tooted kirjeldatud, pildid, toote tekstid, koodid, mida tahetakse. arvustuste peale peab mõtlema. et selles mõttes tasub valmis olla. aga sinu soovitus, kui sul oleks endal e-pood ja oled ise digiturundusega tegelenud ja seda shopping ut natukene tead, siis kas sa ise valmistuksid praegu selleks ja Ja ma valmistuksin okei. sellepärast, et meie turul ei ole see konkurents nii suur veel ja siis saaks need low hanging fruits'id ise ülevalt ära võtta. Et ma Okay. kindlasti valmistuksin. Ja noh, tegelikkuses on ju nii, et nagu me siin seminaril juba enne ka natuke rääkisime, et kohe-kohe ikkagi tuleb see e-kaubandus liigub ka ai-sse ja ega selles osas see ei erine, et toote feed'id, tehniline korrasolek veebisaidil, et kõik peavad olema korras, et see seal ka nagu ilmuks. Et lihtsalt, kui nende tükkidega ei tegele, siis me jätame väga suure osa nagu kasutamata, et mis siis öeldakse, et tuleb ju seal olla, kus see tarbija on ju, ja kui see tarbija meil täna liigub järjest rohkem chatidesse, siis peame meie kaupmeestena tegema kõik selleks, et info oleks, meie kohta info oleks ka chatides kättesaadav, eks, et ja see Google Shopping uga on sama teema, et kui inimesed harjuvad ja tahavad osta veebis ja muud turud ju on näidanud seda, et need shopping ads'id toimivad, et oleks rumal mitte kasutada. Mina kasutaks küll jah, selle võimaluse ära. selles mõttes on küll õigus ja noh, mida rohkem ma tegelikult ka ise Eesti e-poodides ringi vaatan, siis meil on, noh, tegelikult on ikkagi päris suur vajakajäämine see, et kui sa vaatad ikkagi tooteid, et siis väga paljudes poodides on ikkagi, leiad väga lihtsalt tooteid, kus on ainult näiteks tootekood pandud, mis on hästi pikk tootjalt saadud kood või siis ja muu info puudub, on ju, või siis on kirjeldus on, aga tootekoodi ja muud ei ole, et noh, ilmselt tasuks sellega, selles mõttes on sul õigus, et noh, üks asi on see shopping, aga teine asi on ka ai, eks ju, et ka ai otsingud kasutavad ju seda infot ja kui me mõtleme ka selle tuleviku peale, et ai assistendid hakkavad otsima kõike muud, et ega me siit ei pääse jah, et see ilmselt on ikkagi nüüd järgmise poole aasta prioriteediks mõistlik võtta, et sul oleks ikkagi tooted väga hästi kirjeldatud, pildid heal tasemel, tootekoodid oleks olemas, et see on nagunii tulevik, on ju, ja kirjeldused ikkagi ka, et noh, nad jah, ei ole lihtsalt suvaliselt, noh, mida suurem see SKU-de arv on, seda siis parem ikkagi, eks. ja et siis tihtipeale me näeme nagu seda ka, et noh, et on, ma ei tea, lihtsalt mingid ingliskeelsed tekstid sinna niimoodi visatud, et ikkagi ja, vastavalt siis selle keeletüübile, mis sul see e-pood seal parasjagu on. ja noh, kui me jõuame muidugi ai-sse, siis seal eelistatakse ju unikaalset sisu, et siis peaks natuke vaeva nägema, et see description on seal natukese, natukese nagu teistest erinev ka. ja siis lõpetuseks veel omalt poolt, et suur tänu, Anni, sulle ja ma loodan, et Aitäh oli teile. kuulajatele kasu ja siis kasutage seda Anni lahkelt jagatud võimalust, seda tasuta ära kasutada, nii Jah, et jah, kirjutage kirjutage mulle. ja siis Aitäh, järgmise korrani. järgmise korrani, kõike head.